Ram Matupi tham lam klo kut bai kan tu hu 2026 May thla yar 3 na ka ulthang sana ta ke ka film ni na tun na kri de la se. Pakhat na, Chin khobul Tonzang khopui ta Sikkaungsi kharkap ne ZRA EC khaklo kap alo asang tala ming la um. Tonzang khopui heta 2024 May thla khui a Chinland Alliance khaklo Sikkaungsi kharkap kut khui lam ka alo ti a uk ula um de. 2026 May ni 20 nin kathun na ta Sikkaungsi kharkap ne ZRA EC khaklo kap alo u tala ming la um. Te ka kong ne tu kai ti Sikkaungsi lo MRTV dong a ulthang a he ta Tonzang khopui kap lo thai na ham la Tedim khopui a khaltuk ham a nge ngai na bai ka sep u phai a te he ka bang la khopui kap lo thai na la um tala a thui. Tonzang khopui kap lo thai na ham la Sikkaungsi kharkap ne Chin pilnam kharkap khak vei ruk ka ba the ti Chin pilnam kharkap ben ka kharkap thang panhi dik lampok sa khup sana kho me ka lo u thai tala ulthang dong a tung sak. Panhi na, Chin pilnam kharkap khak lo a uk na Chin khobul Kanpetlet khopui te nga Sikkaungsi kharkap ne Chin pilnam kharkap khak ka ba the ti khar tholi tala ulthang yak la um. Sikkaungsi kharkap khak heta Chin khobul Falam ne Tonzang khopui kap alo thai phai a Chin Brotherhood khak lo a uk na Kanpetlet, Mindat, Matupi khopui kap lo thai na ham la in a yat ngai ne Kanpetlet khopui ben la khal a yibu tala ming la um. Kanpetlet Okchoyi Aphoi lo Kanpetlet khopui a teng vai a Sikkaungsi kharkap ne pilnam kharkap khak khal thu la um ti pilnam kharkap khak kham la a nge tangka ne bom ham bung mu la thlasam ne bom thai ham kho ulthang dong a tung sak. Kanpetlet khopui ne meng 2 a thla na khal thu li la um ti Sikkaungsi kharkap lo van yong ne bum hin tkum a di thil la um. Sikkaungsi kharkap khak heta Kanpetlet khopui kap lo thai na ham May ni 18 nin lam klo a tong ti kharkap thlang ping ne hatanot ohang la um tala ming la um. Pathum na, Chin khobul Tedim khopui ne pilnam yat ngai ta Tedim yok teng tai poi ulthang thong dong a a tlu khopui la vangsa la khalkhil la um de te he ta khopui la kap halo seng tala ulthang yak la um. Tedim kharkap PDF Zoland ne kabang yong u pilnam kharkap khak lo April thla khui a miok teng tai poi a sai pon ni tala ulthang yak dong a khopui khui ka pilnam yat ngai he a thlu sa seng na mun la khalbai a khel la um. A yat ngai ta Kale ne Tedim peng ka vangsa ku la a yat ngai khal a khel lo ti te he yar khui a khopui a khal thu na um vel mu la lampok ul bet ke ba a dum seng dong a pilnam a yat ngai he khopui khui la kep phat lu du seng tala Tedim ben ka ulthang dong a tung sak. Pilnam khak ta khopui khui la a yat ngai kep lut thai seng de miok teng tai poi ne tu kai ti ZFU PDF Zoland lo tanhin du la ulthang khat kho tha thlan ti CA chini ne tu kai ti bang ulthang kho a sai la a thui la um thlan. Pali na, American ram Washington khopui White House a sayam kam thla na UFC Freedom 250 Fan Fest poi a Myanmar Chin thlang ne fighter Joshua Van kho thum ni tala UFC lo ulthang a thla. UFC Freedom 250 Fan Fest poi a a kathum khak heta Ultimate Fighting Championship, UFC ka MMA, Mixed Martial Art fighter khak la um ti leshi champion ne champion hong sana, ranking kasang contender sana ne ming a kathang fighter homa thlang 24 thum ni tala ming la um. Joshua Van heta UFC a hnuk bik thak le lang na poi a Japan fighter a ta ti UFC flyweight champion kapat a ka kwe thai dong a te he ka UFC Freedom 250 Fan Fest poi a thum la um ni tala ming la um. Te he ka poi heta American hlolai ye a dang na kum 250 a sup na a sai na poi la um ti June ni 13, ni 14 ko hin hi khui a a sai ni tala ming la um. Te he ka poi a pilnam khakham la live show, meet and greet program, live music program cana saini tila ming la o. Pangana, စစ်ကောင်စီ kharkap loh Chin khuabuel Matupi khuapui tengah tanhin Yilpi Mincang ben khuanek 2 khui ah vanyong neh bum a de thil tila ulthang yak la om. Tanhin Yilpi Mincang khuanek 8 le minit 30 thlai longah tongtih 10 le cho hil Matupi khuapui tengah jet fighter Y-12 neh bum mat a de thil tila ming la om. Tanhin mincang 8 le minit 30 thlai longah 10 le minit 30 hil bum mat a de khuanek 2 khui ah a de thil voi 15 pot atah voi 20 thlai lumai ni. Tehe ah bet kep dum he kep halo aya tangon kaming poh tila pilnam pakhat longah a thui. စစ်ကောင်စီ kharkap loh May ni 19 hin khuayin khuanek 11 thlai vengah kho bum a de thil tih Sangbong vang Kau Club a dang kah aksa yong boeih po si tih bum a pok ul neh lai a thun thong nongah hin li a kalo sameu pakhat tah May ni 20 hin ah dik tila ming la om. A ka dik sameu he Matupi peng Luivang vangsa kah Pa Salo kah sanu tila ming la om. စစ်ကောင်စီ kharkap loh Mindat, Kanpetlet, Matupi khuapui ah May ni 13 hin longah a tongtih May ni 22 hil hin 10 khui ah bum voi 25 thlai a de thil tih hin li kalo sameu pakhat neh khen ah pilnam pahnih dik tila CPU CPA loh Hlem khuayin ah ulthang thlah. Parukna, 2025 26 Premier League phala tah Arsenal do a dang tila ming la om. Arsenal i hatah takum Premier League poi bawlung thuih leilang na poi ah 36 a thuih phei ah mark 82 a dang tih champion a dang la om. Hnuk yara a thuih Premier League poi ah Manchester City he Bournemouth Club neh victory khoi dongah Arsenal loh mark 4 4 neh yati boeih thlan ah phala a dang la om. Arsenal FC hatah Premier League phala he a hnuk bik la 2003-04 bawlung yati ah a dang la om tih kum 22 a rau phei ah Premier League phala kep a dang la om. Te phei ah Arsenal he French League Club PSG neh May ni 30 hin ah Champion League final poi a thuih ni tila ming la om. The Matupi Times ulthang kan tun khak sua sal la om ngai na ka ku na sa ding ma se na mang boeih to ma se.